cuaca buruk. Tidak selamanya cuaca itu baik dan tenang. Walaupun buruk, walaupun ombak, badai, angin kencang, tetap kita lalui dengan hati-hati. Ya, ini dia kapal kita. Ini nama kapal kita, Fukukawa. Namanya diambil dari kata bahasa Jepang. Arigato datte ba yo. Kalau anginnya sudah terdengar seperti ini, mungkin kecepatan angin 20-30 speed. Karena kapal ini kurang wind speed dengan wind direction ya. Kurang alat navigasinya kurang. Yang penting bisa kerja, hati-hati dan utamakan keselamatan. Kita lagi merekam momen-momen di mana akan menghadapi ombak. Saya biasanya minum antimo. Nantimu menyenangkan perjalanan kita. Ini dia ombaknya sudah mulai naik. Ini ombak masih dari belakang. Ntar kapal rubah haluan, waduh. Ini dia. Tuh, angin sudah mulai naik. Airnya sudah mulai naik ke main deck. Harus hati-hati, banyak berdoa. Tetap berpegang teguh kepada Allah. Tuh airnya di depan tuh sampai terbang-terbang dia. Masuk air ke dalam on deck. Saya rekam dari belakang ya, dari jauh-jauh. Saya sempat merekam ini di airnya. Wow, dahsyat ya. Memang hidup ibarat kapal yang berlayar di laut.